Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marlene. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapaak anaki asawa. Kat daytoy man ti kayat ko nga isalaysay, tabarang makaited iti adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ha, Marlene anak ko, anya ti kayat asawan daytoy. Apay abalbal ko tumot amin ang dagiti kawas mo. Papanam ka di. Nanang, pakawanandag. Ngam makidan na akon ka ni Jan. Anya? Husto tinanggag yun, nanang. Total, saan kumatlangan amayulo ti agadal? Iso ang makiasawa aklangan. Ngam sayang ti panagadal mo, anak ko. Kan maysa, saan anala ka ti agpamilya? Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka kumaagsabay iti panakidanam kini Jan. Ubing kayo pa'y unay. Nagadupay la sa uyo. Di dakon malapdan pa'y, nanang. Makidan na akon ka ni Jan, nga uray anya pa'y ti ibagbagayo. Anya ka din daytoy ngay nararamid mo, Marlene anak ko. Di mo la pinanunot meten ti sakripisyo ikinitatang mo. Basta, agdan na kamin ka ni Jan, nga uray anyat mapaspasamak. Awanan ti makalapad kada kami. Kasarita kamet, Marlene anak. No ti panakidan na kon ka ni Jan ti ibagayo, saanen amabawing ti pangadeng ko, tatang. Makidan na akon kan kuana, kat awanan ti maramidan nyo kaninanang. Masayang anak launay ti panagadal mo, anak ko. Isungarod nga ikagkagumaan mi kininanang mo ti mangpaadalkan ka. Tapno makalpas ka matakas iti kabsat mo. Nagadupay lang ay bagbagayo, tatang. Diyak narod mayulo ti agadal, ngam ipilit yu pay laang. Ad-adda asayang no ituloy ko ti agadal, ngam diyak matla mayulo. Iso abay-bay anda kun amakidan na ka ni Jan. Ala, no di da kan matubngar, makaamu ka nga roden. Ngam di na kami kumantong arod pagpabasulan, no agrigat kayon to. Gapo iti kinatangken ti ulom, anak. Wen ka di. Di kay agdanag. Gapo ta saan to ang mapasamak dayta. Sige, inakon. Pumanaw akon dito balay. Gapo ta agdan na kaming ni Jan anobyo. Oh, nakapasyar ka matman ang ami. Apay, anya ti bagam kanyak? Unay kamatan ading ko. Di mo man lainikan patagmat ti sakripisyo datatang kananang tapno makaadal ka laeng. Isungarod nga inkarigatak tinakalpas iti panagadal ko tapno matulungak ida amang paadal kan ka. Ngam kastoy lang ti naramid mo. Awanan ti maaramidam manang. Agdan na kamin ka ni Jan, gapot agpimpin natag kami. Di ka lakat nagpanunot matan. Apay, ti amom ka di kat nalakat ti agpamilya? Agpada kayo lakan ni tatang iti bagbaga. Sigikit din. Agawid kan. Tado pa'y ti aramidok dito balay da katugangak. Anya? Sige nga rod. Sapay la kumata saan mo ito pagbabawyan ti kastoy a desisyon mo, ading ko. Saan, manang? Ipasiguradok nga agbalin to ang naragsak ti panagdan nami ka ni Jan. Gapot agin inayat kami. Datatang tulatan ti tulungam, gapot talaga asa anakon nga agadal pay. Ay ayatan ka unay, Marlene. Kasta akmat kan ka dyan. Ipatpatag ka mat unay. Nakarakrag sakat, gapot agdan natan. Ay ayatan ka unay, Marlene. Kat awan ti asino man ang makapagsina kadata. Marlene, balasang ko. Apay asimurot kan iti anak ko dito'y balay. Apay,
Talaga ka di nga agdan kayon. Sinayang yu ti panagadalyo. Wala nang. Talaga kaya't mintiag din na kini Marlene. Gaputa saan mi matlaang ang mayulo ti agadal. Ay, an-anusan da kami kan ni Jan, nanang. Nang runa kat agpada nga awan trabaho mi. Unay kat nga minan, ta nagdesisyon kayon nga agdan na kayo. Saan kayo pa'y matanakalpas iti panagadalyo Talaga kasta, nanang. Saan mi na mayulo ti agadal? Isong agdan na kami langan. Sa nabalay. Mangsapulak iti panggedak. Ay, rumbaglaeng. Gaputa dapay mo't kakabsat mo nga agad-adan. Handa ka mat gayam dito'y salas, Marlene. Nalpasak nga minan naglaba kadag iti kawasta. Ay, nabanugak nga rod, isong agtugtugawak. Aywan gayam, nakasapol ka din iti panggedang? Awan nga rod. Di da kayat ng awatan. Gaputawan mo't nalpas ko, nga ultimo high school. Kan may isa, ubingak pa'y kano. Amangan kano, no badaksan da. Kasano nga roden, Jan? Nakababain mo't kaninanang. Isudamot amin ng tiagas gastos dito'y balay. Awan man la apulos ti maitulong ta. Talaga kasta, Marlene. Sa nabali. Ikagumaak ti mangsapul iti urayan niya dita na panggedak. Basta nadalos. No kayat mo. Agsapulak mo't iti trabaho. Tapno duwatan nga agtrabaho no makasapulak. Saanan? Siyaklatan ti agsapul iti trabaho. Tadyak kayat amarigatan ka. Adda kamat gayam dito pala yung kay ading ko. Imay kamat nagmarket? Wen manang? Kaslabasit day taginatgatang mo Wen manang ami? Iyan anay ko lang ngamit ti 500 sa pulan ni Jan Idi Kalman. Awan mo't ngamit ti permanente at trabaho na. Ay, day tantirigat na ita. Mabitlaan. Siya kun ti mangbayad ka dagita. Kan ikan ka pa iti basit a kwarta tapno da usarin nyo. Ha? Agpaiso manang? Agyaman ak ngarud no kasta. At damat laangan na yun ti allowance mi kan ni Jan. Naimbag man, tanalagip na kami pa yung may sinarungkaran, Marlene anak ko. Kunaklakit din no di nakamalagip pa'y. Kailiw kayo nga minan, nanang, tatang. Kat, amuyo ka di. Kasta unay tirigat mi ita. Saan kami makastrek iti trabaho? Gaputawan mo't nalpas mi nga agpadpada ka ni Jan. Marik namit ang tibunga ti kinasukir mo, anak. Wen nga rod, tatang, agbababawi ak, awanan mabalin ko. Kat, anya ngay nga rod, at daditan, agtinulong kayo akin ni Jan, gaputa agasawa kayo ka nga rod. Di kayo madanagan, tulungan da kayo. Gaputa makita mi tinakaro arigat ti panagbiagyo ita. Husto ti ko na ni tatang mo anak ko. Kasarita minto da abalayan, tapno matulungan da kayo. Pakawanan da ko matatang. Nanang, nagbalin anatangkan ti ulo. Di ka madanagan, anak ko. Napakawandakan. Kat sapay la kumata agbalin apagadalam da ito'y. Kat agnakam ka kuman. Di mo itulok amarik na dagiti agbalin nga anak yo. Tinakaro a kinarikan. Oo, nanang. Kat agyaman kada kayo. Ala, agtugaw kayo adwa, Marlene, Jan. Adda napatag nga ibaga kada kayo. Anya day ta, nanang. Ungtan da kami kadimanan. Ungtan kayo kuma. Ngam awan matlaangan maaramidak. Iso akayat da kayo atulungan, tapno ada pagbiagyo. Anusan nyo ti agtalon? Gaputa isulaang mati amumi nga itulong kada kayo. Naimbag kuma, no nakalpas kayo iti panagadalyo, ngam saan mat? Nanang. Anusak, tapno ada pagbiag mi. Marik nami itang tirigat. Gapu iti kinasukir mi idi. Tulungak ti asawak, nanang. Dua kami nga agtalon.
Agyaman na kada kayo nanang. Kat agtrabaho para iti pamilyak. Nasaya at launay no kasta. Kasta unay abannog ko, Marlene, bakit? Kasladyak kabalan ti agtrabaho iti talon. Amok day ta dyan. Ngam agan anos ta. Gaputa saan tamot ngamin asineryoso tinagadal idi. Uwan nga rod. Marik na taitan, ti kayat asaun dagiti dadakkel ta. Wen, ngam awanin mabalinta. Ala, maturugtan. Tamakaturturog akon. Nabannog akmat ngamin anapan na kilaba. Makalungautan tumatlaang. Bastagan anos ta. Nasayata da ka, Marlene. Si kalatan ti mangilaba ka dagiti kawus mi kadatatang kananang. Diyak ngamin masango ita. Tangdanan ka, tapno adamot inayon nyo iti alawan siyo. Wen manang, kat agyaman na, gaputa siya kun ti paglabaem atang danam. Di kagdanag, labaak ana imbag dagiti kawusyo. Agan anos ka ading ko. Patsek nga adan tumatla ang napintas agasat para kada kayo. Sapay la ko mamanang. Nagro na ita, tadanton anak mi kanidyan. Kat di ka nga rod unay agbanbanog no aginaw ka. Wen manang, kabailak da ito'y. O sige, inaklabaanin dagito'y kawusyo kada tatang. Oh, adto'y ti kapin. Agkape kapay, gaputa sa anak pa'y anakaluto iti pangmalmanta. Agyaman bakit? Madlaw akas taunay manen abannog mo anaggapo ijay talon. Uwan nga rod. Ngam kasapulan nga agsalukagak. Tapno na pagbiag tayo. Nangruna ita, taginaw kan. Addanton anak ta. Wen nga rod, di ka agdanag. Tulungan ka lata, babaan itipan na kilablabahak. Agan anos ta, bakit? Anda planok, kat sapay la kuma, tapalubusan lak. Anya day ta dyan? Mabalin ka di nga ibagam kanya? Ibagak tulat ta. Inton sigurado akon, bakit? Kat sapay la kuma. Taadda na pintas agasat nga agururay kadata. Agyaman na kiti Diyos. Nakasublikan dito'y lugar tayo kalpasan ti 5 atawen. Diyan. Kailiw kayo unayan, Marlene, bakit? Nangruna ti anak ta. Ngam. Apay nga ron nga agsangit ka. Kuha, luan ni ragsak da ito eh. Ngamin, itilaksid ti kinasukir ta idi. Adamot lang napintas agasat nga impay ti Diyos kada tayo. Husto ka, bakit? Katrumbang lang nga pagyamanan tayo day ta. Katinaurnong ta. Pagpuunan tang agnegosyo. Tapno saan tayo nga agiin na dayo. Wan, kat agtinulong ta. Tapno mapasaya at tamat tibiyag tayo. Babaan iti asi ti Diyos, napasaya at mimatla ang tibiyag mi. Babaan iti kwarta, anaornong ti asawak, iti panagabrod na. Ita, naragsak kamin iti sidong dagiti tallo nga anak mi. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti daytoy apakasaritaam. Talaga asaan anasaya ati agbalin asukir nga anak. Ang amala, nasaya at mat, gaputa na pasaya ati umatlaang ti panagbiagyo, ket saan kayo ang nagpaabak iti nakaro arigat anapasaran nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene. Adinan inlanad, wenno di na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.